Dak itum havar amei, Karbi Rong Asar Amei, dak Chinthong havar amei, meiphu ahem, pherangke abitung aphan kachohang, lapen alangtum nangkahumri thek apot suri suri akardom pajirlo. Itum akar-i, itum akemang abang ke, itum ke sorkar matang ta pina party pu aphan kali, party pu aphan seta itum kedamtang an. Itum Chinthong havar amei pen ke alangtum non kachari pon, Sar Tuliram Ronghang, dak council abitung, Team Karbi Anglong pen nangkerap thek apot pusi nelitum ning chethepar. Lasi alangtum hala, village court nangpachunpi ateng, hala, village council ta nangpachunpi ponpo pusi nelitum ahin pen ning ta chethe pon pame. Jongsi laso akemang ateng jongsi pacheton ponpedet pulo tangte, nelitum ke-ongdung, longri amei, havar amei, lapen Chinthong Central, mane kutai Karbi Anglong Central Committee pen chenglok Karbi Anglong adang arong asar anta isivet non kachethan kachingki ateng pensi laso aron nangpepleng pipedetlo pulo tangte, nelitum ta kangtui angdeng kachesong along nelitum ta ning aklam pachedon un pame. Lasi Ponsai Tirat aron ateng abang ke nelitum Chinthong havar amei pen ke kroidun thekthe, lapen kroikre thiplo, lapen jongthip kangjanglo. Nelitum ahin ke kenangji TDVC abangsi nelitum aphan nangpivek nangji pusi ning kachethe. Alangli Sar Tuliram Ronghang aphrang alamchak ateng along along rong asar ningkan sek ameipi along alangli kachechak alamchak ateng chevarve pin pen nelitum aphan nangpachunpi ponpo pusi alangliphan suri suri akardom pilo, choningrilo. Alangli kai isi asose Karbi Anglong aphan kapachari longji aphan, Karbi Anglong along kimrapet rangrapet, chokim chorak asar, nibot karon asar atum pen isivet dorapet nang pusi alangliphan ta choningri parlo, kardom. Pini ningkan 2023, Chiti achiklo tarik 10 arni dak neli, Chinthong Karbi Rong Asar havar amei, ameiphu neli boha along nanglitum malong lapen Karbi Anglong Live pherangke abitung atum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi nelitum nanglitum aphan, nanglitum angno nangkephan nangkok alamthe abang ke lahelo. Lasi non malom mene keklem ponbom Karbi Anglong adang je Karbi Rong Asar Amei, mane Karbi Anglong Karbi Rong Asar Amei atum aphan kechengsi abang ke, TDVC si nangpipo pusi non kacherebom asorkar atum abang nangpilo. Laso atengsi alanglitum aphan, alanglitum nangpinkhat ateng pensi nelitum sitame labangso a-TDVC kecheng pen keklem nangji an abang ke nelitum klemlo. Lapen alo sitame nelitum council along sitame nangpalelo. Lasi non aphi thu abang non pini penap alom nangli thu abang ke TDVC alar abang ke VDC si council along PPE aphan cheperai pon rong pulo. Lasi labangso aphuthak abang ke nelitum Chinthong Karbi Anglong rong, Karbi Rong Asar Amei, Havar Amei ahin pen ke chedondunde. Nelitum chedondunde. Lasi chedondunde lapen abang ke chedondun thekthe. Athe, chedondun thekthe athe abang ke lahelo. Je VDC puke labang ke muthe non kedamtang kacharibom aron lo. Muthe non abang ke aphrang ke isinat, non abang ke mane, pini pape kam ponde ti puchon na. Lasi ajakong abang ke non kedobom ajakong asonsi lake dopo. Lasi non itum abang ke rong rup mane khavar hapat mane rong rup mekar methur kachelang pon ajakong abang ke TDVC helo. Lapen abang ke la TDVC abang si nelitum aphan abang ke nangpa implement ponvek nangpo pusi nelitum ahin abang ke, dak nelitum, kethom angdeng Chinthong ahavar a-MAC aphan ta asar Obhir Kro aphan ta labangso alam abang ke CM sir angno sitame alangli choningridun nangpo pulo, lasi nelitum nangchoningrilo. Lapen sitame non kachere ponbom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai sir Doctor Tuliram Ronghang sitame kecheng ako pen sitame alangli penang an a meeting sitame nelitum Karbi Rong Asar a meeting along sitame meningkan se ame pilong sitame alang ningjelo. Je TTVC abangsi, abang ke nanglitum Karbi Rong Asar Amei atum, Karbi nangtum sarthe atumsi cherai ponlongpo. Lapen abang ke chairman abang ke nanglitumsi cherai longpo pusi alangli sitame lamthe nangkipidunlo. Lasi non nelitum Chinthong Havar Amei ahin penta ningthe alangli puthot aning cherui pensi to non la VDC alar abang ke TTVC si nangpichun piponpo Karbi Anglong arat aphan pusi alangphan ningthe lapen nelitum Chinthong Havar ahin penta nelitum choningridunlo. Lapensi la nangpichun pidet, la nangpichun pipo, lapen abang ke ansose si alangli dak Karbi Anglong arat aphan ke puthot alangli chari chalom pon ver nangpo pusi nelitum ahin pen choningri dolang aphanta, lapen labangso akam abang ke VDC alar abang ke TTVC si nangpichun pi, prapjin pen nangpichun pi nangpo pusi alangphanta choningri igi. Lasi nelitum Chinthong 3 nong constituency Chinthong Havar Amei pensi nelitum la Chinthong Havar Amei ahong pharla mate boha along nanglitum pherangke abitung atum aphan nangchohang lapen nanglitum kevang apot ta kurvangthu. Lasi nelitum ladak so a kedo nangkok alam abang ke Karbi Anglong along mate ilitum ke Sixth Schedule a area alongle along ke Panchayati Raj aron kevan abang ke lake ilitum Sixth Schedule aphan karkan pusi nelitum Havar Amei pen jongthip. Karkan lo lake. Lasi lake jongthiplo. Lasi alanglitum aphan puthot ilitum local MAC sir Abhijit Kro pen danglok alanglitum abitung ilitum aphan nangkachari pon Karbi Anglong team kejapon sir Tuliram Ronghang alangliphan ta nelitum choningri lapensi alanglitum nelitum patai patai Central Committee pen danglok Havar Amei atum an cherap chetu si alanglitum aphan patai patai kachoningri lapen kapinpura ak lo pajirlo lapen alanglitum nangkechak lapen nangkeklempi eson abang ke chunlo, labang ke TV, labang ke VDC. Or labang ke ilitum, labang ke ilitum non nangpilo, lata nelitum, alanglitum nangpi apot lata ning samlo, lapen alanglitum ta chorolo, la village court nangpi apot abang ta. Sitame ilitum along ke Sixth Schedule area along ke Panchayati Raj aron ke lake non kedobom aron lo, lasi kevanji angring doji pusi mate lason mandetlo pusi itum kejongpo. Lalo isi lasi alangli sir local MDC pen danglok an council kachari abitung lapen team Karbi Anglong lapen MP, MLA atum aphan nelitum choningri, nelitum pen dai kachoningri abang lason helo. Alanglitum la VDC alar non keklem ponbom mosti tin alanglitum throk pho kep lake pu theke dala lake population mate rat abangphu ke-ong pensi alangtum bonai mate selam ponpo. Lasi laso aputhak alar along ke TVDC abangsi nelitum abang ke akanangji pusi nelitum abang ke jongponlo. Lapen nelitum alam jongsi patoitedet pulotangte puthot nelitum akangtui angdeng akachesong seta Central Committee jitu nangkapinkhat aron atang alam aki pen nelitum ta chedondunsi puthot chesong nangkokpo. Klemdun nangkokpo lasi. Jong klemdun nangkokpo lasi. Ladak ke nelitum aron ateng pen council gherao seta, armu chejeng seta, nelitum protest pu kakhamkhe aron seta nelitum klem nangkokpo. Lasi nanglitum, lasi nelitum Chinthong Havar Amei pen ke lamsi rip ponthiplo alam.